الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, الفصل الثاني, кӀиабилеб фаслуялде щун. Щиб гьеб кӀиабилеб фаслуин абуни, في بيان العلم المحمود والمذموم, беццарабги гьединанго какарабги гӀелмуялъул баяналъул жиб бугеб. وبيان فرض العين, фарзул гӀайн щиб жо, гьединанго وفرض الكفاية, фарзул кифаят щиб абун, гьелъул хӀакъалъулъги жиб кколеб. Жакъасеб къуялъ нилъее лъазе кӀвар бугеблъунги гьеб ккола. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуралдасан ккола, قال صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم, гӀелму тӀалаб гьаби фаризаяб жо бугила على كل مسلم, кинавниги бусурбанчиясда. ГӀелму абидал, гьеб ккола хӀакъикъаталда беццараб гӀелму, какараб гӀелму гьениб бачӀуларо. Гьединанго фарзул гӀайн, кинавниги чиясда жиб тӀадаб, амма фарзул кифаят абунани, цояс жиб гьабунани цогидаздасан таклиф борхулеб, жаназаялъул какго гӀадинан. وهو علم ما يجب عليه, гьеб фарзул гӀайн щиб жуйин абунани, على كل مسلم, кинавниги бусурбанчиясда тӀадаб. وهو علم ما يجب عليه, жинда тӀадаб гӀелму буго, ببلوغه, жив балугълъиялде щвеялдалъун, وإسلامه, жинца ислам босиялдалъунги. Гьеб ккола тӀадаб гӀелму. فمنه, гьелдасан ккола щиб жо, تعلم كلمتي الشهادة, шагьадаялъул кӀиябго рагӀи жинца лъазаби, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله абун, وفهم معناهما, гьеб кӀиялъулго магӀна бичӀчӀиги ккола, щиб жо жинца абулеб абун жинда лъайги. وليس يجب عليه أحكامه بالبراهين, гьесда тӀалъуларо гьелъул ахӀкамал хӀужжабаздалъун жинца лъазаризе, ай, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀакъидаялъул тӀухьдуз бахӀс гьабухъе. Нилъеда бихьула асхӀабзабазул заманаялъ гьел бахӀсал рукӀичӀеблъи, بل يكفي, гӀула, أن يعتقد ذلك, жинца гьелде игӀтикъад гьаби, من غير ريب, щибго ишкал гьечӀого, ولا شك, гьебги ишкал, ولو على سبيل التقليد, нахъвилълъиялъул нухалда бугониги. Гьаниб Аллакъаниясул байт ккола Жавгьарату ТавхӀидалда бугеб: «إذ كل من قلد في التوحيد إيمانه لم يخل من ترديد», – абун. Такълидалда тӀасан гӀалимзабазул анлъго гӀадинасеб рагӀи ккола. ТухӀфатул муридалда хъвалелдасан ккола гьеб анлъалъулго المعول, жинде мугъчӀвай гьабулеб, من هذه الأقوال الستة, анлъабго рагӀиялдасан, القول الثالث, лъабабилеб рагӀи ккола, щиб гьеб кколеб, الاكتفاء به مع العصيان, гӀей гьаби гӀасилъигун цадахъ, إن كان فيه أهلية للنظر, цӀех-рех гьабиялъе агьлулъун вугев чи гъов ватанани, وإلا فلا عصيان, гьедин гьечӀунани гӀисян кколаро. Амма жакъа нилъер заманиялъ доскаялда дунъя батанщинаб физикаялъул, химиялъул уравнениябиги гьарун, цинги цохӀо такълидалда къокълъун чӀей, гӀакъидаялъул щибгоги лъазабичӀого, цинги кин букӀулеб? Беццараб букӀулеби? БукӀуларелъидал, Гьелъ нилъеда лъазе ккола гӀемер жоялъулъ нилъ гӀисяналда рукӀи, дунявияб ишалъул чӀахӀи-чӀахӀиял уравнениябиги лъан, задачабиги лъан, жиги-жуги математический задачабазулъ олимпиадалдаги гӀахьаллъун, амма шагьадаялъул цохӀо кӀиябго рагӀиялъул магӀна гуруго лъачӀого чӀеб, беццийищ кколеб, гӀисянищ кколеб? Гьеб ккола гӀисян. БичӀчӀулеб буго нилъеда? Гьелъ нилъее къваригӀун буго гъурщие ургъулелдасаги цӀикӀкӀун диналъе бетӀер хӀалтӀизе. هكذا كان يفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аварагас гьедин гьабуланила тӀоцебе ислам босулев чиясдехун بمن يسلم من أجلاف العرب, ай лъай гьечӀел гӀарабасан. Мисалалъе босани, исламалде вачӀизе цоясе къварагӀун бугунани, гьабги къварагӀула, гьабги къварагӀула, гьабги къварагӀула, гьабги къварагӀула, гьенир жо нилъеца досие бицани, дос абула, гьеб жо дихъа бажаруларо. Абизе гьечӀиле? Мисалалъе босани, цо тӀарикъаталъул нухалде лъугьулев вугун, устарас абулев вугони, шазилиялъулги гьадагӀан, накъшубандиялъулги гьадагӀан, хадув фуланабги гьадагӀан, ну, короче, ха, дир диналъул вацин абулев досда цо кӀиго-лъабго сагӀат дур ине ккола гӀодов чӀун. Киндай 100 салат битӀилайин вуго чиясе гъощинаб жо бицани, цониги тӀарикъаталъе лъугьине рес бугеби? Я. ГьечӀеблъидал, гьел стадия букӀине ккола жуялъулха. Стадия букӀине ккола жуялъул. Нилъеца исламалде рачӀулел чи рачӀизе тезе ккола, дов хӀинкъизеги гьарун, лъутизеги гьарун, куфруялда даимлъизе тезе бегьуларо. Мисалалъе босани, хӀарамаб жо дозухъа кке, цо иш буго хӀарамаб жо беццулел чи нилъ гуро ругел, амма куфру жеги кӀудияб бугелъидал, гьелъ лъазе ккола цӀаларав чиясда авлавиятазда гьоркьоб батӀалъи кинаб рекъараб бугеб абун. Кинаб рекъараб бугеб абун. Мисалалъе босани, исламалде ячӀулел цо гӀаданалда абулеб бугони, дуца ислам босани рукъи биххула, мун росасдаса ятӀалъизе ккола, батӀаяхъа чӀезе ккола, цинги ха, гьабги, добги, гъобги, гъобцоябги дой гӀадан авалалдаго исламалде ячӀули дой. Кихъ дой ячӀулел нилъер бусурбабазда гьоркьор ругел нилъерал бусурбабазул наслаби, шубгьаялдаги, хӀарамалдаги, хварабщинаб жоялда ругеб махалъ, Аллагьасукьаги хӀинкъичӀого дой исламалде ячӀулей гӀадан, вали сразуго йикӀулей дой? ЙикӀуларелъидал. Гьелъ нилъеца жо баян гьабизе ккола, цинги халкъалъул ахӀвал-хӀалалъухъги балагьизе ккола. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, МугӀаз витӀулаго Йеменалде, досда абуна шагьадат малъе. Гъоз гъо къабул гьабунани хадубехун щиб бугеб? Как базе малъе, гъоз гъо къабул гьабуни хадубехун, цинги ха, закат, кӀал ккве, гьеб малъе, жиб-жиб стадиялда гурищ бугеб? Гъодинаб букӀине ккола тартиб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, исламалде рачӀулеб мехалъ чияздасан тӀалаб гьабичӀила من أجلاف العرب, гьеб шагьадат гуруго. ثم بعد ذلك يشتغل بتعلم ما يتجدد عليه من أوامر الله تعالى. Гьелдаса хадув машгъуллъила гъов жиндиде тӀаде рачӀулел цӀия-цӀиял жалаздалъун Аллагьасул авамираздасан, كالصلوات, какида релълъараб, والصيام, кӀал кквеялда релълъараб, بحسب تجدد الأوامر, авамирал цӀия-цӀиял тӀаде рачӀи хал гьабун, хал гьабун. فيتعلم, жинца лъазабила, الصلاة عند وجوبها, гьеб тӀалъиялда аскӀоб, ويستعدلها قبل وجوبها, жив вукӀина жинца гьеб лъазабун гъоб тӀалъизегӀан цеве, тӀалъизегӀан цеве жив вукӀина хӀадурун къаде каки заман щвезегӀан кин къаде как балеб абун. وكذلك الصيام, гьединанго кӀал кквеги. ويجب عليه, гьесда тӀалъула تعلم الزكاة, закат лъазабиз. إن كان يملك ما يجب فيه الزكاة, закат цинги тӀалъулеб жоялда гъос милклъи гьабулеб бугунани, عند تمام الحول, лъагӀел тӀубан хадуб, بعد الإسلام, ислам гъос босун хадуб. Ислам буссун хадуб, исламалде вачӀана гъо, буцӀцӀи буго гъосул, лъагӀел ана, цинги гъос лъазабизе ккола кин закат бахъилеб абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Мисалалъе босани, мадугьаласда лъан гӀоларо, даран-базар гьабулев чиясда даран-базарги лъазе ккола. Гьелъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абуланила: «Ле, базаргаби, нужеца даран-базаралъул ахӀкамал лъазаре, жив хӀинкъун вуго, нужеца мекъи даранги гьабун, нужеца вуги хӀарамаб ккуне гурин, лъималаздаги хӀарамаб ккунабизе гурин, щай гъос гъодин кӀвар кьулеб букӀараб?» Щай гурелъидал, чӀахӀи-чӀахӀиял вализабазул рагӀи букӀун, шубгьа-хӀарамалдасан бацӀцӀадаб квенги кванай, квандасайин киналго тӀабигӀатал рижулел гури вугеб. Цебе ккара-ккара бугӀ-бугӀунги бачун хадуб цинги гъав, цинги батӀа-батӀиял жал гьаризе лъугьиялъул хӀикмат гьабизе ккараб жо букӀуларо. Кинаб бензин тӀуниги нуца нужер машинаялъе, гьелда рекъун хӀалтӀулел гӀадатги букӀула гури вугеб. Амма нилъер цо унти буго, бензин тӀулаго рехе цӀацӀала чӀумал, эхеде цӀацӀала чӀумал, кваналаго дол чӀумал кисиниса рагъарулар. Щай гурелъидал колонка хирияб буго асе жиндасаго. Гьединги бегьуларо, цо логический жалазулъ чи гӀабдал гӀадин хьвадизеги бегьуларо, гӀадамал релъанхъула тӀад. Машинайищ хирияб бугеб, нилъгойищ, кинаб бугеб? Машинаялде анбиял-русулал ритӀун вугили? ГьечӀелъидал гӀадамазухъе ритӀун вуго, машинаялъ гӀакълу кьун бугеби? ГӀадамазе гӀакълу кьун буго, гьелъ Аллагьас хирав гьуро инсан гӀодовегӀанги гьавун, махул къали кӀодо гьабун жо кколаро. وإنما يجب عليه بقدر الحاجة, гъосда гъов тӀалъулебго хӀажат хал гьабун, гъоб лъазеха, хӀажалъараб, хӀажалъараб. ХӀажалъичӀеб тӀалъизе тӀалъуларо. Мисалалъе босани, нижеда гьаниб Кавказалда, Дагъистаналдаги рукӀун варанабазул закат, цинги лъай, гьадинго тӀухьдуласан цӀалиялъе гӀоло тӀалъули? Я, тӀалъуларо, щай гурелъидал варанаби гьечӀелъидал Дагъистанала. وينبه على وجوب الحج, жив кантӀизе гьавила хӀеж тӀадаб букӀиналда عليه жинда. ولا يلزمه المبادرة إلى تعلم علمه, гьесда тӀалъуларо мубадара хехлъи гьабизе гьеб лъазабиялда, ще, كما لا يجب عليه المبادرة إلى أدائه, гьеб хӀеж хехго тӀубазабизе тӀалъулареб киниги, хӀеж нахъ бахъизе бегьулеб киниги, цинги гьеб масъалаялъул тарахи нахъ бахъи бугила. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ويجب عليه, гьесда тӀалъула, أن يتعلم ما يجب عليه تركه من المعاصي, гьесда тӀалъула жинда лъазе, жинда тӀадаб жо цинги тезе тӀадал гӀисяназдасан, على مر الأيام, тӀубараб къуялъ, тӀубарал къуябаз. Цинги щиб жо кколеб гъибат, щиб жо кколеб бугьтан, щиб жо кколеб рия, гьеце цогидаб жакъасеб къуялъ нилъеца жинде тӀаде гӀемер кӀвар кьолареб. بحسب ما تمس إليه الحاجة, жинде хъатӀараб куцалъ, хӀажалъараб куцалъ. فإن خطر بباله شك في معتقداته, жиндир игӀтикъадалъулъ гъосул цо щаклъи хъатӀанани, وجب عليه الخوض في التعلم, гъосда тӀадаб бу гьеб лъазабизе жив лъугьине, والنظر, назар балагьи цӀех-рех гьабизеги, بقدر ما يزيل الشك, щаклъи инабулеб къадаралъ. Жакъа къуялъ нилъер Дагъистаналда босани гӀемералу домахалъ коммунистический заманиялъ атеизмаялъул идеология жодоца хахарал гӀадамал, гъозда жанир гӀемерал материалистический ишкалал руго, гъозда тӀалъула гъол ишкалал тӀаса ине жодоца битӀараб куцалъ гӀакъида лъазабизе, битӀараб куцалъ ще жодор жаниса васвас тӀайизе букӀиз. وتعلم العلم, гьединанго гӀелмуги лъазабизе, الذي به النجاة عن المهلكات, инсан гьалаг гьавулел жалаздасан хвасарлъи буго гӀелмуги лъазабиз. ЦохӀо фикъиялъул бичана, хисана, бусана, йичана, истибраъ гьабуна, тӀунчӀурукъ бацӀцӀад гьабуна, гъараваш ячана, йикъунана, юсана абун вукӀичӀого, цо-цо гъолжалги лъазаризе кколила. Гурищха? Хъвартихьун вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица абуна, къуддиса сирругьу, Фатавал Хъвартихьуниялъул мусаннифас, жинца ХӀусейн МухӀаммад ГӀуриясда цӀеханил гьал фикъиял тӀухьдузда гӀемер жал ратулин, жакъа гьезего гьечӀел хӀалтӀизего гьаруларищ, щибин гъола абилев абун. Гъос абунила цо нуха цӀалей, МухӀаммад ГӀелин, гурищха? ТӀукӀа чӀечӀого гьагъаб жо бухулев вуго. Гьеб мехалъ гъов цӀаларав чиясда гӀавамас гӀалимул хӀайди ва нифас абиялъул гӀайиб лъида букӀул, гъосда жиндаго букӀун. Гьеб абуна Саудиялда ниж хӀежалда ругел замания цо Саудиялъул чияс, Минаялда ниж хабар-кӀалалда рукӀадго, абуна, Саудиялда вугев цо идеологиялъул бетӀерасда абулила цо-цояс гӀалимул хӀайди ва нифас абун. ГӀалимул хӀайди ва нифас абуларо, тӀукӀа чӀечӀого гъоб бицулев вукӀизе бегьуларо абизе къваригӀичӀони. Гурищха, кидаго цого жо, цого масъала, цого жо данде кколарелъидал, гьелъ батӀа-батӀияб букӀине ккола, батӀа-батӀияб. СагӀат кин сверулеб? Цоялда ат, кӀигоялда ат, лъабгоялда ат, ункъоялда ат, щугоялан. Гъодинан вукӀизе ккола гӀалимчиги гӀелмуялда тӀад, берцинаб куцалъ адабалда жив цинги ха сверулев. Ахлакъазул тӀал цӀалана, гӀакъидаялъул цӀалана, фикъиял ахӀкамал цӀалана, ахлакъазул цӀалана, гьединан гьечӀунани, чи лъугьула хӀакъикъаталда гӀелму букӀигун цадахъ сават бугев. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьелъ хъвадулеясан ккола, гъосда тӀадаб бугила жинца лъазабизе инсан гьалаг гьавулел жалаздасан хвасарлъиялъул гӀелму, вал фавзу биддаражат, къиямасеб къоялъ даражаби щулеб гӀелмуги. Ва тахӀсилугьу айзан фарзу гӀайн, гьеб хӀасулабиги ма юзилу шак, шаклъи тӀасайинабулеб жо, ва тагӀаллуму гӀилму лази бигьи нажат, гьеб лъазабиги фарзу гӀайн бугила гьеб. Мисалалъе босани, рия тӀасавулеб жо лъазаби фарзу гӀайн ккеларищ, кинав чиясулъ букӀулелъидал рия, сумгӀат тӀасайинабулеб жо лъазаби фарзу гӀайн ккеларищ? Ва ма вараа залика минал гӀулум, гьелда хадур ругел гӀелмаби фарзу кифаят ккола, ла фарзу гӀайн кколар. Гьал нилъеца рицаразда хадурехун ругел гӀулумал, гьел ккола фарзу кифаят, фарзу гӀайн гьеб кколар. ВагӀлам, дуда лъайила, анна даражатил гӀулум, хӀакълъунго гӀелмабазул даража, бикъадари къурбигьа мин гӀилмил ахира, ахираталде гӀагарлъиялъул къадаралъ букӀула, ва бугӀдигьа, ай гьелдасан рикӀкӀалъиялъул къадаралъги букӀула. Кинаб гӀелмуялъ мун ахираталде, Аллагьасде гӀагар гьавулев ватанагӀан, гьеб гӀелму бугила тӀадегӀанаб. Кинаб къадаралъ мун ватанани гъолъ гӀагар гьавуларев, гьедагӀан букӀула гъолъул даража гӀудубигӀанаблъунги. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьелъ абуралдасан ккола Закариял Ансарияс, гьев ккола ШафигӀи мазгьабалъул Шайхул Ислам абулев чи, жинца Рисалатул Къушайрияталда тӀад шархӀ гьабурав, гьединанго фикъгьиял тӀухьдул жинца хъварав Аснал МатӀалиб, ункъо томалъул ва гьеце цогидал, жинца абураб рагӀи ккола цохӀо фикъгьиялда даимав гӀалимчийила, цохӀо фикъгьиялда даимав гӀалимчи. Цинги жинца рекӀел амрабазул ишазул кӀвар гьабуларев гьев бакъвараб чедалда релълъун вугила щибго тӀад нах бахичӀевин абун. ХӀакъикъаталда гьеб кинабго бичӀчӀиялъ абурабги ккола гьесеб. فكما أن علوم الشرعيات تفضل غيرها من العلوم, шаригӀиял гӀелмаби цогидал гӀелмабаса хиралъулеб киниги, فالعلم الذي يتعلق بحقائق الشرعيات, шаргӀиял хӀакъикъатазда жиб хурхулеб гӀелму, يفضل ما يتعلق, цинги жиб хиралъулила, ما يتعلق بظواهر الأحكام, загьириял ахӀкамазда хурхулелдаса гъоб хиралъулила. Мисалалъе босани кин, فالفقيه يحكم على الظاهر, факъигьас хӀукму гьабула загьиралда, بالصحة والفساد, факъигьас. Гурищха? ووراءه علم يعرف به كون العبادة مقبولة أو مردودة, гьелда нахъ гӀелму бугила, гӀибадат жиндалъун цинги къабул гьабиги гьабунгутӀиги лъалеб. Мисалалъе босани, фикъгьияб куцалъ как базе кутакаласан бигьаяб жо буго. Бигьаяб букӀичӀани мунафикъзабаз загьиралда камилгояб аварагасда аскӀовги балароан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда аскӀов. ЖодоцӀе балаан камилго, рукугӀ-сужуд тӀубазабун. Нилъер цо-цояз гӀадин гӀедегӀун гуроха, цӀакъго-цӀакъ камил, амма жаниса кинаб? ЧӀубугоябха, كبيت العنكبوت. ХӀакъикъаталда как жанивехунги вуссун, хӀузур цӀунун, адабалда, хушугӀалда базе бигьаяб жо бугеби? ГьечӀеблъидал, хӀакъикъатал захӀматаб жо буго. Нахъе гьабуна дуниял, нахъеги бачӀун батана. Нахъе гьабуна дуниял, нахъеги бачӀун батана. Ният гьабуна тӀокӀалъ базаралде инарин, нахъеги рукугӀалда базаралде щун ватана. СамигӀаллагьу лиман хӀамида вахъана, балагьун ватана кивехун, кафе-рестораналдехун дешибде куна къадейилан мун. Ругьунал чиха гастрономазул агьлу. Гури, цинги гьелъ загьиралда как бай кутакаласан бигьаяб жо букӀичӀани мунафикъзабаз гъо камил гьабиларон, амма батӀиналда как бай бигьаяб жо бугеби? ГьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. وذلك من علوم الصوفية, гьеб бугила суфиязул гӀулумаздасан على ما سيأتي, нахъ бачӀулеб жуялда. Ва гьанибги нилъ чӀела суфиял абулел рагӀуда тӀад. Нилъеда лъазе ккола гьаб букӀи ахир заман. Ахир заман. ГӀарцуда гьоркьоб гӀемераб фальшивка бугеб. ГӀадамазда гьоркьоб гӀемераб фальшивка бугеб. Къавуда гьоркьоб гӀемераб фальшивка бугеб. Букьараб жоялда гьоркьоб фальшивка бугеб. Суфиязда гьоркьобги гӀемераб фальшивка буго. БичӀчӀулеб буго нужеда? ХӀакъикъаталда берал къанщизе кколеб-кколебги жо буго. Суфиязул цӀаралда Египеталда бихьиналги руччаби кьурдулеб, нашидги музыкаги ахӀун дискотека нужеда бихьани? Я, гьелги руго, азарго батӀа-батӀияб жо. Гьаниб суфиял абидал нилъеда ккезе рекъоларо кинавниги гӀундукьин абураб магӀна. БичӀчӀулеб бугури, суфиял абураб маха буго, жодоца тасаввуфалъул истилахӀ цӀунулеб агьлу. ШафигӀияв абидал, ненца асахӀ, сахӀихӀ, азгьар, машгьур, цинги цоги-цоги ваджгь, гьеце цогидаб цӀунулев гьечӀони, шафигӀияв абун дун шафигӀияв чӀели? ЧӀулуйле? ЧӀуларелъидал, я Мадина цӀалулев гьечӀо, я ШафигӀи мазгьабалда ругел рукну-шартӀал тӀурал гьечӀо, мун щивин абидал шафигӀиявин абун дун шафигӀияв лъугьулеви? Лъугьуларугури. Бокьарав чияс гӀунтӀи гьабулев вуго, накъшубандияз накъшубандияб тӀарикъаталде, къадирияз къадирияб тӀарикъаталде, жазулияз жазулияб тӀарикъаталде, цо-цогидал. Нилъеда лъазе ккола жиб-жиб тӀарикъаталъул имамзабаз истилахӀ баян гьавун букӀи. ИстилахӀ цӀунанагӀан нилъ рукӀулелъи гъоб тӀарикъат цӀунараллъун, истилахӀ хвезабунагӀан нилъ рукӀулелъи гъоб тӀарикъаталъул тасаввуфалъул нух хвезабулеллъун. Гьелъ абуна Халиду Багъдадияс: «Ман гъайяра усулана», щив чи вугониги нижер аслаби хисизарун, «фалайса минна», гьев чи нижедаса гьечӀо абун. Нижедаса гьечӀо абун. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, нилъер имамзабаз тӀарикъаталъул нилъее лъурал усулал нилъеца цӀунизе. Гьединго имаму Раббанияс мактубаталда хъвалелдасан ккола, тӀарикъаталъулъ бугеб бидгӀа шаригӀаталъул бидгӀаялдаса къвараб гьечӀила, бидгӀа бицӀцӀикӀкӀанагӀан Аллагьасдасан бачӀулеб файизалъул бакӀ гъолъ буччизабулила, къазабулил. Цо-цо руго гӀадамал, санадго гьечӀел, силсилаго гьечӀел. Цо-цо гӀадамал рукӀине бегьула санад, силсила бугел, амма жодоца бидгӀаби гьариялъ, жодоца жодохъе бачӀулеб файизалъул канал буччизабураб. Гурищха, гӀурусалъ абухъе засорил абун. Гурищ кколеб? Я. Гьелъ батӀалъи щиб, кӀиясего лъин щулеб гьечӀо, кӀиявго къечун хутӀулев вугури. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца истилахӀ цӀунизе ккола. Доб истилахӀ имамзабаз гӀадада лъураб жуги доб гьечӀо. ТӀарикъатги бегьуларо жив-жив чияс по-своему кайфу хӀалтӀизабизе. ШаригӀатги бегьуларо жив-жив чияс жиндин-жинди нухалатун левый нухаздасан кьабизе. КӀванагӀан нилъ рукӀине ккола варагӀ цӀунулеллъун, такъва цӀунулеллъун, нилъеца гьабулеб жуялъулъ нилъее баракат лъезе букӀанани. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. ГӀадада гуро, дол гӀалимзабаз, дол тӀухьдул хъварал гьабизе жо гьечӀо, хъвараб жо гуро доз доб бугевха. Гьабизе жоги букӀун нахърачӀулел нилъее нухлъун букӀине. Гьелъ нуца Халиду Багъдадиясул мактубат вуго, Сайфулла Къадиясул мактубат вуго, Имаму Раббаниясул мактубат вуго, Халиду Багъдадиясул маъзунзабаз хъварал тӀухьдул руго, гъол тӀухьдул нужеца цӀале, нилъеда истилахӀ цӀикӀкӀун лъазе букӀине. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьеб Танбигьу саликиналда бакӀарун хъванги буго, нилъ рукӀине ккола, нилъеца гьеб кӀванагӀан цӀунулеллъун, нилъее Аллагьасдасан бачӀулеб файизалъул нух рагьараблъун нилъее рукӀине букӀанани. Гьеб кӀучезе рекъолар. Жив-жив чияс цо-цо жо тӀаде цӀикӀкӀизабунани щиб лъугьула ахиралда? وذلك, гьебги, من علوم الصوفية على ما سيأتي, нахъ цинги жиб бачӀизе бугеб. Гьаниб нижее нилъ хадурехун цоги темаялде рилълъинегӀан, нижее абизе къваригӀаралдасан ккола, гӀалимзаби рикьула кӀиго куцалде. КӀиго куцалде. Цо дальновидность бугел, цо цебе бугеб жо гурони бихьуларел гӀалимзаби. Гьелъие мисал щиб дур абун нужеца нижеда цӀеханани, 1917-абилеб соналъ гьел загьирлъана, ва гьединанго 2012-абилеб соналъги гьел загьирлъана. 1917-абилеб соналъ щалха гьел абунани, Дагъистаналъул гӀалимзаби кӀийиде рикьана. Гьездасан кколаан цо загьириял гӀалимзаби батӀаяхъа ругел, цо жодое хӀакъикъатги дальновидностьги кьурал гӀалимзаби цоги рахъалда ругел. Гьал цоял загьириял гӀалимзабаз абулеб букӀана гӀемераб боцӀиги бугеб, цинги ракъуца хулел мискинзабиги Дагъистаналда ругел, цинги чанги мутагӀилги вукӀарав тӀаждада рукъи базе, цинги кесек хамил цӀакил гьечӀого, гьезул цояс нижее бицараб киниги, тӀаде цинги революция жо бачӀулаго данде рахъизе ккола, рагъизе ккола абун. Гьав жодое батӀинги загьирги кьурал гӀалимзабаз абулеб букӀана, дол мискинзабиги додин теялъ, зулмабиги гьариялъ, бечедал чагӀаз хӀалтӀизеги рачун, хӀалтӀиги закатги цадахъги кьун, кӀи-кӀи вариантал хӀалтӀизеги гьариялъ, Аллагьас нилъеда тӀаде бачӀулеб балагь буго, нилъеда данде чӀун бажарулареб, рачӀа нилъеца гьеб жо берцинго хутӀарабги балагь цӀикӀкӀичӀого букӀизе берцинго нухда тӀамизе абун. КӀиялго кӀийиде рикьана. Нилъеда бихьана хӀакъикъаталда жодое Аллагьас бихьи кьуразул рахъ битӀараб букӀи. Нилъ рачӀина гьанже арабский веснаялде, гурищха? ГӀарабазул чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби цӀар абичӀониги чанго томал хъварал рикӀкӀун бажаруларел, цо-цоял лъугьана халкъалде гьужумалъ рахъа цӀа бакке, гъуре, биххе абун. Жодое бихьи кьурал гӀалимзабаз абулеб букӀана, хӀакъикъаталда гьеб халкъалда барччизе кӀоларо, кӀолареб гьир халкъалда тӀадги лъуге, гьеб нилъее хӀалтӀизабулеб макруги буго абун. Дол загьириял гӀалимзаби чанго томал жодоца хъварал лъугьана гьал цоял нифакъалдеги жиги-жуги куфруялде гӀунтӀизарис. Гурищха, жиги-жуги куфруялде гӀунтӀизарис. Къиямасеб къо чӀванщинаб жо тӀаде базеги лъугьана. Жододаги кӀвечӀо жал ругеб къарнуялъе диагноз лъезе битӀараб куцалъ, жалги лъугьана карачел ухъе хьвагӀезе, жододай кӀвечӀо гама жиндир бакӀалда чӀезабизе. Гурищха? Гьебги бихьана нилъеда. ЧӀехӀе-чӀехӀиял докторзабиги абулел, мокторзабиги абулел чи. Гьел чиясе дальновидность букӀизе кканани, чи вукӀине ккола нилъеца авалаб дарсазда бицараб гӀелмул хӀусули ва гӀелмул хӀудури. ХӀусулияб гӀелму цин-цин ахтӀа хатӀалъулила, хӀудурияб гӀелму Аллагь жиндие бичӀчӀиги лъайги магӀнавияб завкъ бихьи кьураб гьеб хатӀалъуларин абун. Ва мисалги бачулеб буго кӀиялдаго гьоркьоб бугеб: كمعرفة ظل الشيء أو معرفة نفس الشيء. Гьеб ТухӀфатул АхӀбабалда хъвалеб рагӀад лъай цо иш буго, живго чи вихьи цоги иш буго. Гьелъ хвезегӀан цеве МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясухъе Йеменалъул цо гӀалимчияс ахӀидал, мун щай вуссуларев, гьадин гӀадамал дудасан гаргадийл руго, цохӀо мунищ гьедин чӀулев гьабдаб абидал, гъос абураб рагӀи букӀана нижее жаваб. Жив мусаббибул асбабасухъ балагьулила, сабабазухъ балагьуларин абун. ГӀалимчиясда кӀвезе ккола сабабалги тун мусаббибул асбабасухъ балагьизе. ГӀалимчи вугунани сабабазухъ балагьулев: Америка какана, Англия какана, дол какана, доз гьал какана, гъол какана, кинабниги мудаббирул амр щив кколев? Аллагь гурищ кколев? Щай Аллагьас гъоб тӀаде тӀамулеб бугеб? Щал гӀуюбал нилъер ругел, рагӀиясулъ рукӀа, рагӀияталъулъ рукӀа? Кин нилъеца гьел ритӀизарилел, кин нилъеца гьел ричилел? Гьеб киналдаго нахъ гӀунтӀизе кканани чи вукӀине ккола цохӀо зиллу шай, цо жоялъул рагӀад лъан гӀарав гурев, жив вукӀине ккола жинда магӀрифатун нафсу шай, живго доб лъаравлъун. Гурищха? Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо гьечӀунани, метерсейисал жиги гӀемер-гӀемерал фитнаби нилъеда рихьизе ру. Кинабниги дуниялалъул тасарруф лъил хъатикь бугеб? Аллагьасул хъатикь. Нилъ балагьизе ккола, Аллагьас ще гьаб балагь тӀаде тӀамун бугеб. Гьеб ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, абураб, туснахъалъув жанив тӀамун вугеб заманаялъ, нижер районалдаса Муса ХӀажи абун чиясда, дов гӀолохъанчиха, за хулиганство абун жаниве ккарав, астарелъарав цо кӀиго-лъабго вукӀинарищ дова, ал гӀолохъабаз абун руго, нилъни за хулиганство кканин, гьалгӀаги херал чи хъахӀа мегежалъул щеккарал чидайилан. РачӀайни цо гъозда аскӀореги рилълъун, гъозда дугӀа гьабеян абили, нилъ къватӀир ручӀагийин абун. Цинги аскӀор рилълъиндал, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарас абула, щиб дир лъимал абун, гьадин-гьадин абидал, гъос кьула жаваб, гъос абула гъоздехун, гьаниса къватӀир рахъагийин абун дугӀа гьабиялдасаги, дир лъимал, нилъ гьанире, жанире ккеялъе сабаблъун ккарал мунагьал чурагийин дугӀа гьаби лъикӀаб гьечӀищинаб. Гьел цин-цин гӀаммал халкъалъ гьарурал мунагьазул баракат гьечӀолъи лъикӀаздеги щула. Гьеб аварагасул хӀадисги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Зайнаб бинти ЖахӀшица бицулеб бугеб, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀинкъун тӀаде вахъанила, «Фавайлу лил гӀараб, фавайлу лил гӀараб», абун бицулеб рукӀине ругел фитнаби. Хадуб цинги Зайнаб бинти ЖахӀшица абулеб, радияллагьу гӀангьаялъ: «Анугьлаку ва фина салихӀун?» Нижер лъикӀал чиги рукӀун жо гьалаглъизищил гьалаглъулеб, Бичасул авараг? Аварагас абулеб: «НагӀам, уйла, иза касурал хабас», чуруклъи цӀикӀкӀараб мах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Кинавго вуцӀцӀунги чӀараб махалда жив-жив чи жинди-жиндир ургъелги гьавун, ахиралда Аллагьас киназдаго тӀад лал тӀамизе зулмучагӀи риччан. والعلماء المشهورون, машгьурал гӀалимзаби, الذين انتحل الناس مذاهبهم, машгьурал гӀалимзабил, гӀадамаз жодор мазгьабал ккурал, واقتدوا بهم, жодода нахъги рилълъарал, جمعوا بين علم الفقه وبين علوم الحقائق, жодоца данде абуна фикъгьияб гӀелмуялдаги, гьединго цинги тасаввуф агьлуялъул гӀелмабаздаги гьоркьоб. Гьаниб гӀулумул хӀакъаикъ гьеб ккола, والعمل بها, гьелдалъун гӀамал гьабиялда гьоркьобги. Цинги нилъеда ккола ал-Имаму ШафигӀи абидал цохӀо фикъиял хӀукмаби гурони тӀукӀаб жо жиндир букӀичӀебин абун, ще, гъодина нилъехъе гъоб загьириял фукъагьаз кьулеб букӀиналъ цогидаб рахъ цинги баян гьабичӀого. وإنما يعرف ذلك, гьеб лъалебго, بالكشف عن أحوالهم, гьезул цинги хӀалаздаса нилъеца загьир гьабиялдалъун. Дол рукӀи фикъгьиялдаги, гӀулумул хӀакъаикъазда гьоркьобги данде гьабураллъун, гӀамалги гьабураллъун. ونقل أقوالهم, гьезул рагӀаби накълу гьариялдасанги, وهم, гьелги, خمسة, щуго ккола: الشافعي, ал-Имаму ШафигӀи, ومالك, ал-Имаму Малик, وأبو حنيفة، وأحمد بن حنبل، وسفيان الثوري, Суфьян Саври, رضي الله عنهم أجمعين. فكل واحد منهم, гъоздасан щибав, كان عابدا, гъов вукӀана Аллагьасе лагълъи гьабулев. وزاهدا, гьединанго вукӀана зугьд бугевлъун, дуниялалдехун ракӀцӀай гьечӀевлъун. وعالما في علوم الآخرة, ахираталъул гӀелмабиги жинда лъалевлъун. كما كان عالما بعلوم الفقه, фикъгьиял гӀелмаби, الظاهري, загьириял гьел лъалевлъун жив вукӀарав киниги. الذي يتعلق بمصالح الخلق, халкъалъул маслахӀабазда жив хурхулеб. كان, жив вугулъана, цо-цо нусхаялда бу, وكانوا, жал рукӀана, يريدون بجميع علومهم وجه الله تعالى абун. Жал рукӀанила жодое букьараллъун, жодор гӀелмабасан Аллагь разилъи, цоги мурад гьечӀого. Гьелъ абураб ккола ал-Имаму ШафигӀияс жинца цониги чиясдехун муназара гьабичӀила, досул рахъала битӀараб букӀизе бокьун гурого абун. Нилъер заманиялъ кинабго рахъ, нилъер рахъала букӀизе нилъее бокьула кинабго битӀараб. فهذه خمس خصال, гьаб щуго пиша буго, اتبعهم فيها فقهاء العصر. Гьаб щуго пишаялъул, жакъасеб къуялъ ал-Имаму Гъазалияс доб заманиялъго хъвадулев фукъагьал нахърилълъарал, من جملتها, гьеб цинги пишабасан, щуябго пишабасан, خصلة واحدة, цо пиша бугила. هي, гьебги, النشر والمبالغة في تفاريع الفقه, фикъгьиял фуругӀазулъ рагӀа-ракьаналде щваби. ЦохӀо гьеб жо бугила, цинги доздасан гӀадамаз бусулеб бугеб жо, фукъагьаз, хасго жакъа нилъер заманиялъги батӀалъи гьечӀо. Нуца халабе, чан нилъеда рагӀулев имам машгиталда хутӀбаялда жинца ал-Имаму ШафигӀиясул варагӀалъул бицулев? Чан нилъеда рагӀулев имам ал-Имаму ШафигӀиясул такъваялъул бицулев? Чан нилъеда рагӀулев имам ал-Имаму ШафигӀиясул зугьдалъул бицулев? Ва цоцогидаб, гӀаммаб халкъалдаги ккезабун буго, цохӀо ал-Имаму ШафигӀи базаралда вичарулев вичарухъанин, цӀана, бусана, кьуна, гурищха, цӀана, бусана, кьуна. Гьединаб представление ккезабун буго загьириял фукъагьааз имамзабаздехун. ХӀакъикъаталда гьеб ккола хатӀа, щай нилъеца гъозул варагӀалъул бицулареб, щай нилъеца гъозул такъваялъул бицулареб, щай нилъеца гъозул цоцадехун букӀараб исаралъул бицулареб, щай нилъеца хвезегӀан цеве ал-Имаму ШафигӀия чи витӀи, жиндир заманиялъ, жиндир мадугьалихъ вукӀарав кӀудияв валиясухъе, жиндие дугӀа гьабейин абун, дугӀа тӀалаб гьабун витӀиялъул щай бицулареб, ва цоцогидаб. Гьединго Абу ХӀанифа имамасул, гьединго ал-Имаму Маликил, гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб. ТӀокӀал чӀечӀого ШафигӀияс хъван буго рисалат, усулалъул тӀехь тӀоцебе, машалла, усул. Гурищха? Сибавайгьи, Замахшари, цинги ЖамигӀул ЖавамигӀ, чӀехӀе-чӀехӀиял жал лъурас гӀебед. КигӀан гӀемераб усул нилъеца цӀаланиги, нилъер ижтигьадалъ имамзаби рахъуларо. Нужеда рахъизе рекӀеда бугеби? Я, дида гьечӀоха. нилъ рахъуларо. Щайин абунани, гьитӀинаб кӀартида кӀудияб кьилилъун гӀемераб маха доб чӀоларо, бегунула дов цояб рахъал. Хасго кьурун жубазе дол имамзабиги гьечӀеб маха тӀад чӀезе. Нилъеца гъолъун доб чӀелищха? ЧӀоларелъидал. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. لأن الخصال الأربع, доб ункъабго пиша, гӀибадатги, зугьдги, цинги гӀулумул ахираги, гьеце цогидаб, доб ункъабго хутӀараб, لا تصلح إلا للآخرة, ахираталъе гурин доб бегьуларила. وهذه الخصلة الواحدة, гьаб цо пиша, تصلح, жиб бегьула, للدنيا والآخرة. Гьеб бегьула дуниялалъеги ахираталъеги. Цо пишаха. Бича-хиси, дагӀба-къец, гьаб, доб, гъоб. ونحن نريد من أحوالهم ما يدل على هذه الخصال الأربع. Нилъеца нужее рехсезе бугила гьаб ункъавго пишаялде цинги тӀуритӀел гьабулел гьезул ахӀвалаздасан. Гьаниб ал-Имаму Гъазалияс гьеб къокъ гьабун тумун, нилъеца, иншааллагьу тагӀала, цо дагьаб гӀатӀид гьабила. Гурищха? Бегьила гурун, нилъеца ШафигӀиясул бице бегьилари, изну кьилунаца бицизе бух. أنه كان يقسم الليل ثلاثة أجزاء, сордо гъос лъабиде бикьуланила: ثلث للعلم، وثلث للصلاة، وثلث للنوم. Цинги лъабилъа цо бутӀа гӀелмуялъе, лъабилъа цо бутӀа салаталъе, лъабилъа цо бутӀа кьижиялъе. قال الربيع абуна. Ар-РабигӀ абун гьев ккола ал-Имаму ШафигӀиясул мутагӀалим, Мисриялда вукӀарав, нилъеца бицизе бугеб Ар-РабигӀ ал-Муради абун. Абу МухӀаммад бни РабигӀ бни Сулайман ал-Муради абун. كان الشافعي, гъос абулев ву, رحمة الله عليه, يختم القرآن في كل يوم مرة, жиб-жиб къуялъ Къуръан гъос рагӀалде щвезабулан, жиб-жиб къуялъ. Цо-цояз абиз бегьула хӀуфазаз эб кин абун, ще заманаялда жаниб заман Аллагьас гъозие бижизабун. Гьеб нилъеда цинги кӀочезе рекъоларо. Гьанив ал-Имаму ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, данделъула аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, ГӀабдул-Манафида. ГӀабдул-Манафида. ГӀабдул-Манафил вукӀарав ункъо вас: ГӀабдушшамс, Навфал, Гьашим. Гьашим, ай нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цинги кӀудияв эмен. Гьединанго Ал-МутӀалиб, Ал-МутӀалиб, ГӀабдул-Манафил лъимал: ГӀабдушшамс, Навфал, Гьашим, Ал-МутӀалиб. МутӀалибилги вукӀарав вуго вас Гьашимин абун. Ай, вацасул цӀар лъуравха. ГӀабду-Язид, гъосул вас, ГӀубайд, Ас-Саиб, Аш-ШафигӀи, ГӀусман, Ал-ГӀаббас, Идрис, МухӀаммад бни Идрис Аш-ШафигӀи, Абу ГӀабдиллагь жинда абулев вукӀарав. Ал-Имаму ШафигӀиясул умумузул ункъо чи вукӀарав сахӀабияв: ГӀабду-Язид, ГӀубайд, Ас-Саиб, Аш-ШафигӀи. Ас-Саиб абун гъов вукӀарав ккола Бадруялъул къуялъ, كان ساحب راية المشركين يوم بدر. Бадруялъул къуялъ байрахъ бусарав гъов вукӀарав вуго. Асирги гьавун жинца фидиятги кьураб бугъос. Фидият кьун хадуб исламги бусараб буго. Гъосда абула гъоб гӀарацги кьун хадуб. Бусула гъоб ислам, гъоб кьезегӀанго щейила бусичӀеб гъоб гӀарац дур рукъуб хутӀизеха. Нилъер понятиябаз рекъун абилари цо-цояз. Гъос абула жинца гӀарац кьунила, цӀулъунин, жинца гъоб барахщунин, гъоб ислам бусараб абун Къурайшаз абичӀого вукӀиз. Гьебги цо бихьинчи лъечӀи? Я. Бусула жинца цинги ислам. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ал-Имаму ШафигӀи жив гьавурав ккола 150-абилеб сон гьижрияб, ва жив хваравги ккола 204-абилеб соналъ, 204-абилеб соналъ. Гьеб ккола ал-Имамул Бухариясул 8 сон бугеб гӀадинасеб заман. ШагӀирасул рагӀаби руго гьадинал: «نجوم سماء», зобалазул цӀабила, «كلما غار كوكب», доб бакъ, доб цӀва тӀерхьунщинахъе, «بدأ كوكب تأوي إليه كواكب», цоги цӀва баккулила, цогидал цӀваби долда сверухъ сверулел абун. Ал-Имаму ШафигӀи, Абу ХӀанифа имам хвараб махалъ гьавуна Аллагь цоги цӀвалъун, аварагасул умматалъул гӀадамал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жинда сверухъ ракӀарулевлъун жив вукӀине. Ва живги гьавурав ккола Гъазза абулеб Палестиналъул ракьалда, ва живги эбелалъ ятим жив вачула гъувасан Маккаялде, ал-Имаму ШафигӀи, живги гӀула мискинлъуда, язихълъуда, ва гӀелмуги жинца гьедин тӀалаб гьабула, гьединаб захӀмалъи бихьиялъ жинца жиндир диваналда хъвалеб буго, ай, стихаби хъвараб тӀехьалда: «تموت الأسد في الغابات جوعا», рухьур гъалбацӀал хулила ракъуца, «ولحم الضأن يأكلها الكلاب», цӀел гьанги гьвабаз кколеб букӀун, «وعبد قد ينام على حرير», чанги лагъ вугила дарайдул бусада вегун вугев, «وذو نسب مفارشه التراب», ай насабалъул бетӀергьан, ай жив ракьалда тӀадги жив вегун вукӀунин абун. Гьанилъар авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, туртида тӀад вегарав киниги, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, тӀаде вачӀидал, туртица гъосул къаркъалалда лъураб гӀужал ругоанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Цинги ГӀумар асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьуяс, Бичасул аварагила, румазул, персазул ханзаби кеп бусулел ругила, мун Бичасул авараг, Аллагьас ракьалде рахӀматлъун витӀарав, гьедин туртида тӀад вегунги вукӀунин абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьезие дуниял бугила, ГӀумар, нилъее ахират бугин абун. Гьелъ хъвадулеб ккола ал-Имаму Нававияс Риядус-СалихӀиналъул авалалда: «إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا», абун. «إن لله عبادا فطنا», Аллагьасейила цӀудурал лагъзал ругила. «طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا», жодоца дуниялалда цӀар тӀамурал фитнабасаги жал хӀинкъарал. «إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا». Цинги Нававияс жиб баян гьабулеб бугеб. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб, хӀакъикъаталда цӀаларал чагӀазул дуниялалъухъ балагьи Аллагьасукьа хӀинкъиялъул ачкабаздасан букӀине ккола. Амма дуниялалъул кеп-лаззат бусулел гӀадамазул ачкабиги ран балагьанани, дозда шагьватги лаззатги гуреб жо долъ бихьизабизе бугеби? ГьечӀеблъидал, гьелъ кӀванагӀан чияс цӀа контрол кквезе ккола жиндаго хадуб. Гьелъ Къуръан жинца хӀифз гьабураб буго ал-Имаму ШафигӀияс 7 сон бараб заманаялъ, МуватӀа жинца 10 сон бараб заманаялъ, Маккаялда жиндир учитель вукӀарав Муслим бни Халид аз-Занжи, шайхул ХӀарамил Макки, гьединанго Суфьян бни ГӀуяйнатги, кӀиявго машгьурав гӀалимчи исламалъул тарихалда жал рукӀарал. Муслим бни Халиди Занжи жив ккола Ибну ГӀаббасил ученик. Ибну ГӀаббасги ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндие дугӀа гьабураздасан. Ва живги ал-Имаму ШафигӀи жив чӀула 10 суналъ, цо-цо риваятазда ккола 20 суналъ абунги, МугӀжамул Удабаалда хъвавухъе, жив чӀула Гьузайл абулеб къабилаялда гьоркьов, гьебщинаб жо лъазабун хадуб жинца бацӀцӀадаб гӀараб мацӀ лъазабиз. БацӀцӀадаб гӀараб мацӀ. Гьелъ абураб ккола ал-АсмагӀияс: НахӀвиялъул бергьарав гӀалимчияс жинца Гьузайл абулеб къабилаялъул байтал, стихаби Къурайшазул гӀулухъанчиясдасан лъазарунила МухӀаммад бин Идрис аш-ШафигӀи абун. Гьединанго иттифакъ ккаралдасан ккола ал-Имаму ШафигӀиясул кӀиго вас вукӀанила, кӀиявгоги МухӀаммад, МухӀаммад Абу ГӀусман абунги, гьединго МухӀаммад Абул ХӀасан абунги. Жив кӀиявгоги жий Дананир абулей жарият гъаравашалдасан жал кӀиялгоги жиндие рукӀарал, ва ясги жиндие цо йикӀанила, жинда цӀарги Зайнаб абулеб. Цинги ал-Имаму ШафигӀи Маккаялдасан гӀелму босун хадув жив ула ал-Имаму Маликихъ. Ал-Имаму Маликихъ. Ал-Имаму Маликихъе жив улаго жиндие ходатайство хъван букӀарабу Муслим бни Халид аз-Занжияс, ще, ал-Имаму Маликги доб замания кӀудияв къадру-къиматалда вугев имам, ал-Имаму ШафигӀи гьес къабул гьавизе вукӀиз. Жинда гьеб захӀмалъи гӀелму тӀалаб гьабулаго бихьиялъ, ал-Имаму ШафигӀияс хъварал рагӀаби ру жакъа кинавниги тӀалибасе кӀвар бугел, ще жакъа гӀелму тӀалаб гьабулел тӀализабазул гӀелму нухда хутӀулеб. Бихьа-бихьарабги букьун, йихьа-йихьарайги йукьун, цинги рагӀалде щвечӀого. Цо чи хӀежалде улев вугунани, бихьа-бихьараб тукаде жанивеги лъугьанани, йихьа-йихьаралъулъ рукьи гьабизеги лъугьани рагӀалде щулуй? Я, щуларо, хӀежалъул заманги уматула, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абун асул занидаги хъван батула. Гьел хъодулев ал-Имаму ШафигӀияс: «Ахи, дир вац, лан таналал гӀилма илла би ситтатин», анлъу жоялдалъун гуни дуе гӀелму щуларил. «Саунбика гӀан табсилиха би баянин», жинца дуе гьеб баян гьабулеб буго жиб-жиб ккуккун, закаин, цӀудурлъи, ва хӀирсин, къасхьул, ва ижтигьадин, цӀакъ бахъиги, вегун вахъун, цинги ихтилат кепалда вукӀун гуроха, ва булгъатин, гьединго цо дур цӀали нухда бачизе первоначальный хӀажат кванил къадар дуеги, ва сухӀбати устазин, гьединанго устарасдехун гьалмагълъи гьабигийила, дуе насихӀат кьулев, мун тӀувитӀулев, ва тӀули замани, гьединанго халатаб заманиялъ гӀелмуялда гьуркьу чӀеги. Нуца халабе, Къуръанги хӀадисги кинабго хӀифз гьабун хадуб, дунъя батанщинаб жоги лъазабун хадуб, 20 суналъ чӀулев вуго гӀарабияв кӀигун цадахъ гӀараб мацӀ мухӀкан гьабиз. Нилъер къварагӀула цинги цо кӀиго суналъги цӀалун, лъабго суналъги цӀалун, цо жагьил чи мукъуларевлъун гьавизе лъугьиндал, хасго цо кӀалзул фасахӀалъи букӀун рузман къоялъ вагӀзаги гьабунани ишго хвана. Гурищха? Цинги дов чи ккун ватула унгого гастрономалде жаниве. Ватиларищха? Цинги хутӀана гӀелму нухда. Гьелъ гӀелму цӀунизе ккола. ГӀелмух. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ал-Имаму ШафигӀи Багъдадалде вачӀидал Абу Юсуфгун дандчӀвачӀев вуго, Абу Юсуф гъосда хун ватула. Абу Юсуф гъосда хун ватула. Гъуваса жив нахъ вуссараб заманаялъ Маккаялде жинца хъвараб ккола Рисалат абулеб усул гӀелмуялъул тӀехь цо томалъул, жинди заманаялъ вукӀарав халифаяс хъвайин абидал. Жинди заманаялъ вукӀарав халифаяс хъвайин абидал. Гьеб усулалъул тӀехь цинги Рисалатала авалалда бугеб ккола жинца хъвадулев гьадинаб салат: «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммадин, куллама закарагьу закируна ва гъафала гӀан зикригьил гъафилун», абун мукъаддимаялда. Макьилъ ал-Имаму ШафигӀи вихьула гъосул мутагӀилзабазда, Аллагьасила жиндие алжаналда чӀехӀе-чӀехӀиял макъамал даражаби кьунила, жинца тӀехьалъул авалалда гьагъаб салат хъванин абун. Гурищха? «Куллама закарагьу закирун ва гъафала гӀан зикригьи ал-гъафилун», абун. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀи Аллагь жиндие баракат кьурав чи вукӀарав гурони, къукъаб заманиялда жаниб, гӀумруялда 55 цинги сун, гӀага-шагарго, гьеб заманиялда жаниб гьеб баракат лъезе рес букӀани, букӀинчӀеблъидал. Ал-Имаму ШафигӀиясул цогидал жинда цере рукӀарал имамзабаздехун кинаб рукьи букӀараб? Абу ХӀанифа имам вукӀа, ал-Имаму Малик вукӀа, ал-Имаму АхӀмад вукӀа, рукьи гъозда жаниб букӀана щулияб. МухӀаммад ЗухӀайлица нижее дарс кьулаго абуралдасан ккола, ал-Имаму ШафигӀиясдаги ал-Имаму АхӀмадаги гьоркьоб букӀараб рукьи жинца толила Имрау Къайсидаги Лайладаги гьоркьоб букӀаралдаса къуватаб бугин абун, ай, динияб вацлъиялъул рукьих, динияб. Ал-Имаму ШафигӀияс диваналда хъвалеб буго, Абу ХӀанифа имамасул хӀакъалъулъ гьадинал рагӀаби: «لقد زان البلاد ومن عليها», шагьраби берцин гьаруна, гьелда тӀад ругел жалги берцин гьаруна, лъица? إمام المسلمين أبو حنيفة, бусурбабазул имам Абу ХӀанифа имамас. بأحكام وآثار وفقه, ахӀкамаздалъунги, асараздалъунги, фикъиялдалъунги. كآيات الزبور على الصحيفة, ай доб мугӀжизаталъул аяталда релълъунила Къуръаналда бугеб гьеб куцалъ. فما بالمشرقين له نظير. Абу ХӀанифа имамасдехун релълъен лъабулев чи гьечӀила машрикъ бакъ баккун рахъалда, ولا بالمغربين ولا بكوفة-ялдаги гьечӀо. فرحمة ربنا أبدا عليه, Аллагьасул рахӀмат абадиялъго гьесда лъеги, مدى الأيام ما قرئت صحيفة, тӀамач цӀаларабгӀан заманиялъ Аллагьас жиндир рахӀмат гьесдаги лъегинаб. Ал-Имаму ШафигӀи балай гъос сверанщинаб бакӀ. Жив ула Гъазаялдаса Маккаялде, Маккаялдасан жив ула Мадинаялде, Мадинаялдасан жив ула хадувехун Багъдадале. 195 абилеб суналъ жив ула Багъдадале. Гьеб букӀула гьесул бищунго, ай, пайда бугеб, цинги ха рихӀла сафар Багъдадале жинца бухьараб. Гьеб бакӀалда жинца хъвараб ккола Мазгьабул Къадим абу мазгьаб, Мазгьабул Къадим абидал мурад ккола ШафигӀиясул тӀехь Китабул ХӀужжа абураб. ГӀиракъалда хъвараб тӀехь буго ал-Имаму ШафигӀиясул Китабу ХӀужжа абун, букьараб жо абуниги, Мазгьабул Къадим гьеб ккола Китабул ХӀужжаялда бугеб жо. ГӀиракъалда ал-Имаму ШафигӀиясул рукӀарал мутагӀилзабасан ккола АхӀмад бин ХӀамбал, Абу Савр, ЗагӀфарани, Карабиси абун. Карабиси абун. Гьел ккола ал-Имаму ШафигӀиясул рукӀарал машгьурал мутагӀилзаби, цинги хадурехун жиндир мазгьабалъе жодоца хъулухъ гьабурал ГӀиракъалъул рахъалда рукӀарал. Мисриялъул рахъалда ал-Имаму ШафигӀиясул рукӀарал ккола Ал-БувайтӀи абун. Ал-БувайтӀи, فهو أبو يعقوب يوسف بن يحيى, жив туснахъалъув хварав вуго, имам АхӀмадиего гӀадинан имтихӀан гьабун, Къуръан бижараб бугин абейин абун абичӀого туснахъалъув хварав БувайтӀи. Ал-Музани, гьев кколев Ибрагьим бин ИсмагӀил, ШафигӀияс гьесул хӀакъалъулъ абураб ккола жиндир мазгьабалъе кумек бугев гьев вукӀизе вугин абун. Ар-РабигӀ ал-Муради, гьев ккола ал-Имаму ШафигӀиясул мутагӀалим, ал-Имаму ШафигӀияс кагъатги босун витӀун вукӀарав имам АхӀмадихъе Мисриялдасан, дур имтихӀан гьабизе бугила Къуръан бижараб бугин абун дуца гьечӀин абин, макьилъ аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги, вачӀун жинда гьедин абунин, духъ гьеб хабар щвезабейин абун. РабигӀ ал-Муради, МухӀаммад бни ар-РабигӀ бни Сулайман ал-Муради Багъдадалде щведал, руали какдаса къватӀив вачӀулаго, имам АхӀмадгун дандги чӀван кагъат кьула. Кагъат рагьизеги рагьун цӀалидал, ал-Имаму АхӀмадил магӀу чвахула цинги. Гъос абула гъосдехун: щибила, имам, цӀа пашманаб хабар ищила бугебин абун. Цинги гъос бицула, жиндир букӀараб гурде бахъунги кьула ал-Имаму АхӀмадица сайгъат гьабун ар-РабигӀ ал-Мурадиясе. Нахъусидал ал-Имаму ШафигӀияс абула, жинца дуда гьеб гурде кьейинги абиларила, Щай мун пашманлъичӀого вукӀине, жинца дуда абулила гьебги чурун гьелъул лъин кьейин жиндиейин абун. Ал-Имаму ШафигӀияс гьурмада бахуланила табаррук, баракат тӀалаб гьабун ва цо-цо риваятазда гьекъезеги гьекъуланин абунги. Гьебги буго нилъее гьезул къисаялдасан. МухӀаммад бин ГӀабдиллагь бин ГӀабдил-ХӀакам жив ахиралда вуссула исул мазгьабалде эмен маликияв вукӀиналъ ва живги лъугьула цо-цо ал-Имаму ШафигӀиясдехун ганчӀал жинца хьвагӀизе тӀухьдузда хъвавухъе, шагӀирас гьесул хӀакъалъулъги абураб киниги: «أعلمه الرماية كل يوم، فلما اشتد ساعداه رماني، وكم علمته نظم القوافي، فلما قال قافية هجاني», – абухъе. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀи Тубала абулеб бакӀалда гьави, Мадинату Гъазза, ГӀаскъалан, Палестин, Макка, Мадинаялде, Йеменалде, ГӀиракъалде живула гудралги ран, гъувасан жив хадув Маккаялде вачӀула, хадув Маккаялда тӀамула жинца гӀумру, хадувехун жив ула ГӀиракъалде, ГӀиракъалда жинца хъвала мазгьабул къадим, цинги жиндир гӀумруялъул 45 сон бугеб заманаялъ цинги жив вуссула Маккаялде, Маккаялда жив чӀула анкьго моцӀан заманаялъ, цинги жив ула Мисриялде, Мисриялда жинца ункъо сумала, ункъо суналда жаниб хъвараб ккола кинабниги ШафигӀи мазгьаб. Кинабниги ШафигӀи мазгьаб ккола ункъо суналда жаниб ал-Имаму ШафигӀияс Мисриялда хъвараб. Ва жиндир тӀехь абула 130 гӀадинасеб тӀехь бугила, тӀехь жибги, цинги мазгьабул жадид абун, къадим жадид абун лъалеб, цинги гьелъул хӀакъалъулъ жиб бугеб. Ва жиндир абятал ккола байтал жинца жив унтараб махалъги абурал ал-Имаму ШафигӀияс: «فلما قسا قلبي وضاقت مذاهبي», ай жиндир ракӀ къосидалила, «وضاقت مذاهبي», ай жиндир нухалги къайдал, «جعلت الرجا مني لعفوك سلما», жинца жиндир хьул гьабунила, БетӀаллагь, дур гӀафу мун тӀаса лъугьиналде малилъун, «تعاظمني ذنبي», жиндир мунагь кӀудулъун кканила, «فلما قارنته», жинца гьеб къияс гьабидал буцидал, «بعفوك», дур гӀафуялдалъун, «ربي كان عفوك أعظما», БетӀаллагь, дур гӀафу кӀудияб бугила жиндир мунагьалдасагилан. Гьеб буго ал-Имаму ШафигӀияс абураб рагӀи, нилъер заманиялъ нилъер мунагьазул гӀурхъиго букӀинищ, гьеб букӀулар. Гьелъ нижер гьари буго нужеца кӀванагӀан таражумал цӀале, ХӀулятул Авлия букӀа, ТӀабакъату ШафигӀия букӀа, ТӀабакъату ХӀанабила букӀа, ТӀабакъату Маликия букӀа, гьелъ нилъее кьула хӀакъикъаталда пайда. Фикъичияс лъазабе. Амма тӀукӀа чӀечӀого цо пайдаго гьечӀел жалазда атӀанив гъиргъидун, дува гъиргъидун, гъува гъиргъидун, цо жал гьарулев, тулев абун вукӀи, хӀакъикъаталда гьедин чияс заман хвезабизе, нилъер заманиялъ заман гьечӀуще, нилъер заман ккула СахӀихӀу Бухариялда хъвараб заман, ахир заманиялъ заман заманиялда жанибе ун баракат гьечӀеб букӀинин абун. Баракат гьечӀеб гӀумру, баракат гьечӀеб заман, гъуба гьуркьугицинги дагьаб заман, гъо дагьаб заманги тӀукӀа чӀечӀого. Зараба Зайдун, зараба Зайдун, зараба Зайдун, гӀела гури гьав Зайдухар, гӀелариле? Я, гӀела гури. ФагӀил мафгӀул, фагӀил мафгӀул. ТӀукӀа чӀечӀого. Цинги хулев вуго ахиралда, я гӀелму малъарав чи нахъе хутӀулев гьечӀо цогӀаги, я гьабураб гӀамал нахъе хутӀулев гьечӀо. Досул мисал щиб ккула? Досул мисал ккула жинца цо гӀащтӀи гьабулев чиясул мисал, берцинаб, чӀухӀараб, гьабулаго-гьабулаго битӀун рухьуве инехъин махварав, я гӀущтӀуца къутӀараб жуги ккечӀеб, я гьабураб пайдаги ккечӀеб. Гьединги чи вукӀине бегьулар. Нилъеца нилъердас гьаниб лъугӀун тулеб бу, иншаллагь, хьул буго нилъее гьалъ пайда-баракат гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.